Sasampun puputnyane pawangunan palinggih ring Pura Puseh lan Bale Agung, Desa Pakraman Kusamba ngamargiang karya mamungkah tawur Lebo Gentuh, Pedanan miwah Ngenteg Linggih. Karya sane ngambil undagan utama puniki sinarengan sareng pamargin puja wali ring Pura Puseh Bale Agung, nemonin rahina Buda Wage Ukir, tanggal 4 April sane jagi rauh. Pamargin upacara kapuput pitung diri sulinggih antuk yajamana karya Ida Pedanda Gede Putra Tembau saking Griya Aan Klungkung. Ring pamargin dudonan karya kamargiang upacara tawur Lebo Gentuh, mendem pedagingan, melaspas agung, masupati pralingga, caru manca sanak madurga, miwah caru manca sata. Upacara tawur Lebo Gentuh karauhin pejabat sementara Bupati Klungkung, sane kaangganin Kepala Bagian Kesejahteraan Rakyat Kabag Kesra, Sekretariat Kabupaten Klungkung I Wayan Winata, anggota DPRD Klungkung saking daerah pemilihan Kecamatan Dawan, Camat Dawan, Kapolsek Dawan, Danramil Dawan, Parisada Hindu Dharma Indonesia PHDI, Majelis Desa Pakraman miwah para bendesa Desa Pakraman sajebag Kecamatan Dawan. Panglingsir Puri Klungkung Ida Dalem Semara Putra miwah panglingsir Puri Kusamba taler nodianin pamargin upacara sane kapuput tigang diri sulinggih. Bendesa Desa Pakraman Kusamba, Anak Agung Gede Raka Swastika maosang, wiwilan pamargin karya mamungkah puniki wantah mawiwit saking kalih parindikan, minakadi sampun puputnyane palemahan pura kajimbarang saha kawentenan palinggih ring Pura Puseh Bale Agung taler sampun puput kabecikang. Kaping kalih nganutin sareng daging sastra agama wiadin tuntunan sulinggih maosang, yening salami sengker selae warsa ring pura wiadin parahyangan patut mawali kamargiang karya mamungkah ngenteg linggih pinaka pangupaya nyuciang malih kawentenan pura. Karya mamungkah ring Pura Puseh lan Bale Agung iriki pinih untat kamargiang daweg warsa 1993. Latar belakang pelaksanaan karya puniki gumanti kamargiang satunggil 25 taun apisan, duaning ring Pura Puseh puniki, utamanya ring karya Pura Puseh puniki sampun wénten perbaikan-perbaikan minakadi sampun kajimbarang taler iriki, sami palinggih taler sampun kabecikang. Nah, dadosné waneng puniki sampun mamargi 25 taun puniki mang patutné karya puniki. Manggala prawartaka karya I Nengah Sumarnaya nlatarang, prabea pamargin karya puniki wantah kantos amiliar tengah rupiah, sane mawit saking urunan 970 kutus krama adat, kawewehin antuk jinah saking Bati LPD Desa Pakraman Kusamba 180 yuta rupiah, bantuan keuangan khusus BKK saking Pemerintah Kabupaten Klungkung 15 yuta rupiah, BKK saking Pemerintah Provinsi Bali 125 yuta rupiah, wiadin punia saking krama adat 102 yuta rupiah. Wewalungan sane kaanggen ring pamargin upacara taler mawit saking punia krama. Dudonan karya prasida aturang titiang. Dudonan karya puniki ngawit saking tanggal 19 ngwangun bale panyucian. Sampun kénten kalanturang tanggal 2 Februari punika ngawit nyuci. Sampun kénten rauh sané mangkin kamargiang taur labuh gentuh. Sampun kénten tanggal 30 kamargiang nyuur tirta ring Sad Kahyangan. Tanggal 1 kamargiang melasti ring segara. Tanggal 4 puncak karya. Sampun kénten tanggal 13 kamargiang upacara makebat daun lan panyenuk. Tanggal 15 April nyineb ring Ida Betara. Sampun kénten kamargiang matirta yatra ring tanggal 18 April. Humas Klungkung nguningayang.